guys, kembali lagi channel Rizka Pemburu Basuri. Kita akan ini guys, kita lagi jalan-jalan ke pantai Guna, terus kita buka lente nih guys, di stikernya. Ayo guys, kita lihat-lihat dulu alamat di dalamnya. Mana omnya? Mana omnya? No, omnya lagi di ujung, no, lagi ngopi omnya, no. Nah, omnya lagi ngopi. Sini lagi ya. Al. Depan situ ada panel. Parlente. Terong atas 12. Nih, stiker juga ada beli guys. Mana? Stikernya nah. Kita pakai juga. Oke.